Vamos a controlar más o menos cuánto es lo que tarda desde que se bajó la barrera hasta que pasa el tren. Ahí viene el tren. Viene, creo que es la locomotora Alstom. O es la versión nueva. O es la Euro 4000, puede ser. Con formación de coches Alstom. Y de Euro 4000. Formación de coches Alstom. También con push-pull. Y coche manual. Y con motor.